masha ni hpe hpa karum na ngai n chye ai, hpa n lu karum ai ngu n tsun ga, anhte yawng hpe Karai Kasang jaw da ai sutgan ni kaw na kaba htum ai sutgan rai nga ai, tsawra matsan dum chye ai myit lu da sai hpe chye na myit hkawn let, anhte asak hkrung hkawm sa ra ga ai. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Chyeju hpring ai manap hta, masha ni kaw hpa nga ai ngu ai mungga hte anhte rau sha jawm n-gun la ga. Tsawra ai nu wa ni, masha ni kaw hpa nga ai ngu ai ga san gaw, anhte hta lama mi nga nga ai lam hpe tsun nga ai lam rai nga ai. Kasa Pawlu gaw, masha shagu hta n bung ai wenyi kumhpa, kumhpaw kumhpa lu nga ai lam hpe tsun da ai hku re. Dai wenyi chyeju kumhpaw kumhpa gaw, laksan magam bungli a matu rai nga ai, laksan magam amu galaw na matu rai nga ai hku re. Kalang lang anhte gaw, Karai Kasang kaw na hpa laksan wenyi kumhpa mung, anhte n lu ga ai, ngu nna anhte tsun chye ga ai. Hpa galaw na mung, anhte n chye ga ai. Hpa wenyi kumhpa mung anhte kaw laklai ai n lu la ai majaw, anhte hpa n chye galaw ga ai, ngu nna anhte htai la chye ga ai re. Rai timung, dai laksan wenyi kumhpa hte n bung ai, anhte yawng hpe Karai Kasang maren mara jaw da ai laksan shaman chyeju anhte lu nga ga ai hku re. Anhte yawng hpe maren mara Karai Kasang jaw da ai laksan shaman chyeju kumhpaw kumhpa gaw, tsawra matsan dum chye ai myit rai nga ai. Tsawra matsan dum chye ai myit gaw, Karai Kasang anhte yawng hpe maren mara jaw da ai sutgan ni kaw na kaba dik htum ai sutgan rai nga ai hku re. Dai majaw, dai ni ngai hta hpa n lu ai, masha ni hpe hpa karum na ngai n chye ai, hpa n lu karum ai ngu n tsun ga, anhte yawng hpe Karai Kasang jaw da ai sutgan ni kaw na kaba htum ai sutgan rai nga ai, tsawra matsan dum chye ai myit lu da sai hpe chye na myit hkawn let, anhte asak hkrung hkawm sa ra ga ai. Dai tsawra matsan dum chye ai myit langai hte sha, shinggyim masha ni dai ni ndai mungkan hta asak hkrung nga pra lu ai lam re. 1 Yawhan laika daw kaba 4 daw kaji 7 hta mung, anhte hpe ning ngu nna n-gun jaw da ga ai. Tsawra ai ni e, anhte shada da tsawra nga ga. Tsawra ai myit gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai rai nna, tsawra ai myit rawng ai wa kadai rai timung, Karai Kasang kaw na shangai wa sai hte, Karai Kasang hpe chye chyang nga ai. Ndai Chyum daw hta anhte mungga yan masum malu ai hku re. Langai gaw, shada tsawra na matu anhte hpe Karai Kasang mungga ndat jaw da ai. Lahkawng gaw, tsawra a myit a npawt nhpang i, tsawra matsan dum ai myit a npawt nhpang gaw, Karai Kasang rai nga ai lam rai nga ai. Masum ngu na gaw, tsawra matsan dum chye ai myit hte asak hkrung ai wa chyu sha, Karai Kasang a jet ai hkrang nsam bung ai sumla rai nna, Karai Kasang hpe chye chyang lu ai, ngu nna Chyum mungga hta anhte, 1 Yawhan laika daw kaba 4 daw kaji 7 hta anhte hpe n-gun atsam jaw da ai lam rai nga ai. Kasa Pawlu mung, 1 Korinhtu laika daw kaba 13 daw kaji 13 hta anhte hpe ning ngu nna n-gun jaw da ai. Makam masham, myit mada ai hte tsawra ai myit ngu ai lam masum rai nga ai. Rai timung, dai hte hta grau kaba ai gaw tsawra myit rai nga ai. Hpa majaw nga yang, makam masham hte myit mada ai lam gaw, dai ni anhte myit kraw hte seng ai, myit masin a shingran, hkam sha ai lam, jahpring katsup ai lam rai nga ai. Tsawra ai myit gaw shani shagu dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta n nga n mai, n jai lang n mai, rai nga ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw makam masham myit mada ai hta, tsawra myit ngu ai masum hta, tsawra myit gaw kaba htum ai rai nga ai lam hpe shi tsun ai lam rai nga ai. Dai ni anhte hpaji manu Einstein tsun ai hta, ningsin ngu ai n nga ai, ningsin ngu ai gaw nhtoi n nga ai a kumla rai nga ai, ngu na dai ni anhte hpe i tsun da ai hku rai i, dai ni anhte mungkan hta n ju n dawng ai lam, law wa ai lam ni gaw, tsawra matsan dum ai myit yawm wa ai lam, tsawra matsan dum ai myit hkyet wa ai lam a kumla rai nga ai. Tsawra matsan dum ai myit law maden jat wa yang, n ju n dawng ai ngu ai, masha ntsa n kaja ai hku myit mang ai lam ni yawm wa na re majaw, Dai ni anhte tsawra myit maden jat kaba hkra anhte asak hkrung hkawm sa ra ga ai hku re. Dai ni tsawra ai nu wa ni, anhte shakut shaja ai na lu la ai sutgan gaw, n bung ai, ga shadawn nkau mi gaw hpaji chye ai, nkau mi gaw ja gumhpraw lu ai, nkau mi gaw jinghku jingyu su ai, nkau mi gaw dinghku lu ai, nkau mi kashu kasha lu ai, nkau mi dum nta lu ai, nkau mi lamu ga lu ai, nkau mi tsawm htap ai. Rai tim, anhte yawng hpe Karai Kasang gu gu ra ra maren mara jaw da ai kaba htum ai sutgan gaw, tsawra matsan dum chye ai myit rai nga ai law. Anhte yawng hta nga ai gaw, tsawra matsan dum chye ai myit, kaba htum ai sutgan ni kaw na kaba dik htum ai, Karai Kasang laksan jaw da ai sutgan rai nga ai. Dai majaw, anhte hta hpa baw nga ai, dai ni anhte ga sam hpe htai ga nga yang, anhte yawng hpe Karai Kasang gu gu ra ra jaw da ai tsawra matsan dum chye ai myit anhte hta nga ai, ngu nna kaja dik htum ai mahtai rai nga ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte ndai mungga hpe madat hkam la ai ni yawng, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai kaba htum ai sutgan rai nga ai, tsawra matsan dum chye ai myit hpe npawt tawn kanawn mazum let, asak hkrung hkawm sa ga, ngu nna mungga hte ndaram mi n-gun jaw dat ai hku re. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.